Betemu baru kitai ba ruai rumah panjai kitai tu ditu kitai ninga ke ensera. Ensera Adik Pau. Nyadi kelimpah ari ensera Adik Pau ditu mega kitai ninga ka jerita Pingat Tuai, vlog sereta jerita-jerita ke bukai ti patut dikunsika kitai ba YouTube ruai rumah panjai kitai tu. Terima kasih mega ngagai kita ti udah meri komen peransang, udah like, udah share link tu awak ke bala bukai sama nemu sama ninga jerita adik pau enggau jerita-jerita bukai ti bisi dikeluarka kami ba ruai rumah panjai kita tu. Enggau peluang tu mega aku meri terima kasih mega ngagai bala admin ruai rumah panjai kitai mayuh bala sida iya au. Pia mega ngagai subscriber iya ke bukai ti udah lama subscribe. YouTube kita tu ruai rumah panjai kitai. Nyadi ba tusun ti keenam kitai udah ninga ka bala sida adik pau ngalah ka istana Raja Ribai. Sida iya pulai lalu mai kapal. Kapal nya diberi Raja Ribai, tanda Raja Ribai tu tadi minta ampun ketegal salah sereta saru penemu udah ngurung Kumang di dalam sangkar besi. Diatu kitai datai ba genteran sida iya pulai ngayau ba tusun ti ketujuh. Udah sedia magang kita neh. Okey enti udah sedia aram meh duduk. Kitai jenuh enda lama ninga ka aku nusi ensera ka kitai. Ensera adik pau ba tusun ti ketujuh. Nama deh udah nya sida iya pan lalu mupuk belayar mulai kediri ari menua Raja Ribai ngagai menua sida iya di Gelung Batu Benang. Kapal Raja Ribai lalu dibai sida iya pulai. Lantang bendar ati sida iya mai kapal Raja Ribai nya tadi mansa menua siti mansa menua siti. Semua orang ke dipansa sida tadi muji kapal sida iya chukup manah chukup besai ti sigi bisi senjata kena perang baka meriam enggau bedil ti sigi udah sedia ba luan kapal nya. Nyau kelama-lama sida iya belayar ku jerita. Sida iya panglalu datai ba menua sida iya di Gelung Batu Benang. Lebuh sida datai semak menua Gelung Batu Benang, orang chukup tekenyit, orang chukup irau. Sida iya ninga redup kapal aja chukup penginggar. Kapal nya chukup besai dipeda sida iya datai ngagai menua sida iya di Gelung Batu Benang. Nama deh ku jerita tak begau meh sida di Gelung Batu Benang meda kapal nya ngemesai-mesai nya. Enda kala sida meda kapal ngemesai nya. Sida lalu betilik. Lebuh sida iya semak, sida lalu tepedaka orang chukup mayuh di dalam kapal nya. Peda sida iya meriam enda sigi bisi, nyau bekechukak ba luan perau. Orang di rumah lalu berati, berati enggau silik, sapa meh orang ke datai nya. Kada enda munsuh, kada enda Raja Ribai deka datai nyerang menua kitai. Pia ku ati sida iya. Udah nya sida iya lalu bejaku, Apu! Peda deh kita kapal nyin. Nyin meh kapal Raja Ribai nyin ka datai. Kada enda datai ka nyerang menua kitai, pia ku sida iya. Chukup takut chukup irau. Kada enda bala sida adik pau tu udah abis lengis dijamah sida iya, dibunuh bala sida Raja Ribai. Nya meh Raja Ribai nyau datai deka nyerang menua kitai. Enti baka tu manah kitai rari kediri. Pia ku sida serumah nya tadi. Nama deh ku jerita laban ngumbai nya ne sigi kapal Raja Ribai enggau nembiak sida ketuai pan lalu rari ngerari kediri ari rumah panjai nya tadi enda bapai enda bindai enda tebai ke utai enda bai ke sejata laban ngidup ke seput ngidup ke nyawa ku jerita laban kapal nyau semak peda sida iya nyau datai datai semak pengkalan sida iya di Gelong Batu Benang. Sida ke rari nya ku jerita chukup bendar. Iya ke kait dirit sida iya. Iya ke buta dima bala sida iya. Semina iya ke tinggal di rumah panjai di Gelong Batu Benang nya iya nya Geluma ini manang aja. Tinggal iya siku-iku aja. Tinggal di rumah nya orang bukai nyau lama udah ngebu kediri rari. Laban sida nyangka munsuh datai ngalahka kitai enggau kapal ke besai. Sigi nadai bukai nya ku sida. Bala ribai, bala ribai ke datai nyerang sida iya. Sapa agi enda takut au laban kena kala meda kapal nya. Sigi aruh ke sida iya rari jangka aku enti aku diau enggau sida iya ba Gelong Batu Benang nya aku pan rari enda bapai enda bindai meh laban takut meda kapal nya datai enda tetemu sapa orang nya diau. Semina siku aja ke tinggal munyi ke sebut ku tadi iya nya Geluma Ini Manang. Nyadi Geluma Ini Manang tu ku jerita enda rari iya. Laban sigi nemu, laban sigi manang iya ke nilik Kumang tu dulu sebedau tu deh. Ika dikurung Raja Ribai di dalam sangkar besi. Nyadi gelumai ni manang tu ku jerita iya penemu. Kapa ke datai nya ne sigi ukai orang bukai. Nang sidi sigi sida iya serumah. Bala sida di Gelung enggau sida di Panggau ti datai pulai ngena kapa Raja Ribai ke dibai ari Raja Ribai menua Ribai nyin tadi au. Udah nya gelumai ni manang pan lalu pansut ga. Pansut iya ke tanju lalu meda bala sida adi pau. Meda bala sida adi pau nyau betekining. Au baluan perau dia sida iya bukai pan sama bala sida Laja, sida Sempurai enggau sida Bujang Berani ke bukai. Chukup gaga meh ati gelumai enda manang tu tadi meda orang ke datai nya ne sigi ukai orang bukai tang ati iya sigi nemu au ne sigi bala iya empu. Sida ke bekapal nya bala sida adi pau sida Laja sida Sempurai pan sama mega. Sempurai laban kerengka diri iya lalu bejaku, Iya nama utai kerari ka kita deh. Iga kita ngenakut-nakut nya, mekeni kita ke ngetan ke rumah nganti munsuh ngalahka kita. Pia deh ku Sempurai nya tadi bejaku. Taja iya bejaku rising-rising iya ketawa. Meda bala sida serumah nya nyerari bekedebar. Au ngerari kediri nyu belalai ba sebelah babas bisi nya puchuk nama nya nyu niki puchuk kayu sekeda. Rari ngidup ke nyawa meh nya jara au laban takut engka nya sigi amai ke sida Raja Ribai ke datai nyerang sida iya au ngayau sida iya ba Gelong Batu Benang. Udah nya kapal Raja Ribai ke dikena bala sida adik pau pan lalu sangkai mega di pangkalan sida di Gelong Batu Benang. Dipeda iya semina siku aja orang ke tinggal. Tudah ini manang geluma da ke bedau. Au geluma ini manang nya tadi chakuk-chakuk tudah ngepai bala sida adik pau. Oi ne. Oi ne, ni bala kitai serumah bukai ne, nama nya nadai da peda agi ne. Kini sida bukai tau rari ne. Pia ku adik pau teteri nyapa geluma ini manang. Udah nya ini mana perlu nyamun. Aduh nya ujo. Orang nya rari magang magang ujo. Aku dah ketinggal ujo. Aku dini deka rari ke sida ya. Aku kan nemu kita ke datai tu ujo. Tang meh mega aku sigi enda dapat rari ujo. Ku iya jaku. Ketawa ketawa geli ati ga. Gelumai enda manang laban ke nadai ngeli nya tuai tudah iya deh. Nama deh sida semburai, sida lajang enggau sida bukai, sida indai pau tu tadi sama bekelekik ketawa au. Meda sida bukai nyau kechenga serari sida ke niki puchuk kayu, niki puchuk nama ke bisi dia au. Udah nya sida lalu pansut magang-magang, pansut ari babas. Ngaban bala sida adik pau, bala sida aaa indai pau, sida lajang, sida sempurai, sida ari panggau, sida ari gelong batu benang. Nama deh chukup pengaga meh sida iya au. Laban kapal ke besai nya tadi kapal Raja Ribai orang ke datai nya tadi endang sigi ukai orang bukai. Bala sida adik pau ke datai pulai ngayau ngagai Raja Ribai ke dikumbai sida iya munsuh. Okay. Udah nya Sida serumah pan lalu niki ngagai kapal. Iya ke deka meda kapal lalu niki kin gagit bala sida iya abu ngayang kapal kin bepegai ke meriam bepegai ke bedil nya dia. Angka nya bedau kala meda bedil ga jara. Udah nya sida iya pan lalu berangkut berangkut ke barang ke ulih sida iya nepau tu tadi bedagang ngagai menua Raja Laut ngagai menua Raja Ribai. Chukup gaga ati sida iya laban chukup mayuh ok bebendai tawak Ngerumung semua perengka tajau enggau semua rengka pengaya ke bukai bisi mega bagang dibai sida iya, diangkut sida iya lalu dengkahka sida iya beruai. Nama deh chukup gaga meh sida iya mujur amat. Ukai semina sida iya tadi ulih pulai datai mai kumang sida indai pau pia mega sida iya chukup gaga laban bulih reta tengkira chukup mayuh. Nyadi indai Kumang ku jerita nyungu sabak-sabak iya merap Kumang laban iya nyangka Kumang tu enda sigi bulih penusah bulih pemedis maya ke belayar ngagai menua Raja Ribai. Chukup gaga meh piak mega Kumang enggau sida bukai nya tadi. Au semua sida chukup. chukup gaga. Pia mega Sempurai. Apu nya letup-letup nyawa iya nusi ke diri empu beperang ngelaban orang ngelaban Raja Ribai nyedin sigi kering mo ku iya mayuh munsuh didengah iya ku iya. Kitai nemu Sempurai au sida Laja sida adi Pau tu tuchum-tuchum aja orang nya au enda mayuh jaku. Sempurai tu ke bendar amat nusi ngagai orang pengering iya maya ke ngayau ngagai menua Raja Ribai. Sida serumah ke bukai pan chukup gaga sereta puas ati meda macham-macham utai ke dibai sida iya. Tajau, bebendai, tawak, bak, engkerumung enggau semua reta pengaya ke bukai dikayam sida iya dipegai sida iya. Apu chukup rindu sida, chukup gaga amat sida serumah nya tadi au laban utai nya sigi diayan ke sida iya ba ruai sida Tutong. Nyadi lemai nya ku jerita mayuh orang datai ari setak ili, ari setak ulu sama datai ke iya. Sida ari Panggau Libau pan bisi datai kia laban nya dipadahka sida iya. Udah sida badu makai, orang lalu begulu datai ngagai ruai Tutong laban sida iya ka nanya berita, ka ninga berita sida ke datai ngayau ari menua Raja Ribai ke ngambi Kumang ti dikurung Raja Ribai di dalam sangkar besi. Udah nya Tutong pan lalu bejaku ngagai sida serumah. Kita sama udah ninga berita kami ke ngayau ngagai menua Raja Ribai. Lalu tu siti agi jaku ku ngagai kita semua. Pia ku Tutong bejaku ngagai sida iya serumah enggau sida iya ke pulai ngayau nya tadi. Bala sida indai pau ke pegi tu kemari chukup bulih amat reta pengaya, reta tengkira chukup mayuh. Nya ga kita sama meda, pia ku iya. Lalu nambahka nya kami mega bisi diberi Raja Ribai siti kapal. Kapal ke chukup besai baka ke dipeda kita nya. Nyadi kapal tu utai ke baru amai ba menua kitai tu. Pia ku Tutong bejaku madahka sida serumah. Sida serumah sama enda ngeretik ninga Tutong bejaku madahka sida iya. Ngelama tu kitai nadai kala udah ngembuan pesaka ke bansa tu. Nyadi kapal nya ukai dempu siku aja. Lalu kapal nya enda sigi dempu kitai sekayu menua tu. Dempu kitai di Gelong Batu Benang enggau sida iya di Panggau Libau. Laban sida iya meh orang ke enggau kitai ngayau ngagai Raja Ribai nya. Pia ku Tutong bejaku ba tengah ruai. Sida bukai sama ninga mega anak engkeretik ninga Tutong bejaku. Ari nya, ku iya, nyambung baru. Aku deka ninga penemu kita bala mayuh. Bekeni ke chara kita ngibun tauka ngintu kapal nya, nyaga kapal nya ti diempu semua bala kitai. Pia ku Tutong bejaku. Nya riah nyawa Tutong tu didinga sida serumah. Laban iya ke nemu penemu ari sida serumah kati ke chara nyaga ngibun kapal iya ke diberi Raja Ribai nya ngagai sida semenua dia. Awakka nyentuk agi jaku aku ngagai semua bala kita serumah tu. Kitai diatu deka ngiga sapa orang ke nyadi kepala ti megai kapal nya, pia ku Tutong ngagai sida serumah. Laban kitai tu tadi sama enda chukup tubuh, nadai mayuh penemu tauka penau sapa ke ulih megai kapal nya, pia ku Tutong bejaku. Sida serumah ke duduk ninga Tutong ke bejaku sama bepalik pangan diri laban sida enda nemu. Sapa orang, sapa sida serumah di Panggau Libau tauka sida di Gelong Batu Benang nya tadi ulih nyadi ketuai, ulih nyadi kepala ngibun nyaga kapal nya. Ka sida serumah ngasuh adik Pau nyadi ketuai, nyadi kepala nyaga kapal nya. Tang bala mayuh bisi enda setuju laban sida meda adik Pau tu tak jai gamal. Nadai menuku gamal baka orang ke bukai ti kering, ti gangam, ti tegap. Ari nya tadi sida iya meda gamal adik pau tu ukai orang ke patut nyadi tuai nyadi kepala taja pan maya sida iya ngayau nya tadi enda sigi adik pau ke nyadi ketuai kayau sida iya. Deka sida iya ngasuh Sempurai iya enda sigi amai rajin. Sempurai tu sigi sikar ngereja pengawa. Tang meh penyalah Sempurai tu ku jerita, Sempurai tu orang ti rengkar. Ndai buai ke rengkar nya. Tang Sempurai tu ku jerita, iya enggai ninga penemu, iya enggai ninga jaku orang bukai. Iya jampat amat, jampat ringat lalu jampat ngida. Nyadi sida iya bepikir Sempurai tu bedau tentu ulih nyadi ketuai, nyadi kepala nyaga kapal ke diberi Raja Ribai nya tadi. Puas sida iya berunding. Nya ga penimpang Sempurai tu. Laban iya enda nemu mansut ke jaku enggau alus, enda nemu mansut ke jaku enggau chara ti manah, awak ke nyamai didinga orang. Tang, pama iya mansut ke jaku lalu salah jaku nya tadi enda ulih diguna. Nya alai. bendar sida serumah ngiga sapa ke patut nyadi tuai mangku pengawa nyadi pemesai nyadi kepala ngibun kapal ti diberi Raja Ribai nya tadi. Deka sedai ngasuh Tutong ku jerita, Tutong tu enda sigi amat tuai orang ke megai sida iya digelung Batu Benang. Tang ga timpang mimit Tutong tu laban Tutong tu ku jerita iya nadai bisi penemu nadai bisi penau nyadi tuai ke patut nyadi tuai megai kapal ti diberi Raja Ribai nya tadi. Pemua sida iya berandau betalat ke sapa ke patut nyadi tuai nyau kelama-lama sida lalu berunding. Lalu ngasuh aya Bujang Tuai mansut ke penemu iya sapa orang ke patut nyadi tuai nyadi kepala megai kapal nya. Meda orang ngasuh aya Bujang Tuai bejaku dia deh aya Bujang Tuai pan lalu bediri. Iya bediri lalu bejaku ku iya nerakan dulu ngiga runding ngiga penemu. Enda sigi amat munyi ku kita nya. Sigi pedis kitai beratur ke tubuh sapa orang megai tuai ti patut nyadi kepala megai kapal ti diberi Raja Ribai tu. Enti kitai salah pilih, salah atur, nya tau pulai ke pengerugi, tau pulai ke laya kitai, tau pulai ke pengerusak kapal ke besai nya tadi. Chukup sayau kitai ke kapal nya ngagai ke pekila lusa kapal ke besai diberi Raja Ribai nya nya lenyau pia lenyau saja nadai temu tuku. Pia deh ku iya bejaku ngagai semua. Bala bukai sama neng keretik agi bepalik pangan diri sapa orang ke patut nyadi tuai. Nya alai awak ke putus beketu meh jaku kitai semua, ku iya bejaku baru. Nyadi aku diatu deka mutuska jaku aku ngagai semua kita mayuh kita banyak. Orang ke dipilih aku nyadi tuai nyadi kepala megai kapal nya. Ka penda, orang ke nemu megai kapal, iya ke nemu njaga kapal, iya ke nemu bejalaika kapal nya, ku iya bejaku. Orang sama bepalik sapa meh orang ke dasuh aya bujang tuai nya lagi. Nyadi enggau nya, semina siku aja orang ke ulih nyaga kapal nya, bejalaika kapal nya diatu peda aku. Nyadi enggau nya. Ku iya ga bejaku. Lama endar ga aya bujang tuai tu mansut penemu. Peda tat sirut ke dulu ga insap. Lama iya berunding kesuh ke apu peda asap insap iya enda nemu agi ko cherita. Nyadi sida bukai nya bekelengap nya bekerangap nganti aya bujang tuai tu mansut penemu. Sapa orang ke dipilih iya nyadi tuai nyadi kepala megai kapal nya tadi. Sirut iya baru ga insap, kesuh ke iya baru ga. Lama endar sida iya nganti aya Bujang Tuai tu mutus ke penemu. Iya ke bendar aya Bujang Tuai tu agi dua tiga iya ka milih sapa orang ke patut nyadi tuai. Tang iya enda tulih ke runding nadai orang bukai ke nemu bejalai sereta nyadi tuai megai kapal ke diberi Raja Ribai nya. Beketu iya pia ku aya Bujang Tuai. Aku nanya nuan dulu Sempurai. Kati sanggup ke nuan enti kami milih nuan nyadi ketuai nyadi kepala megai kapal Raja Ribai tu? Pia ku aya Bujang Tuai. Seraya lalu nguing malik ngagai Sempurai ke duduk ba tiang tengah nya tadi. Ninga jaku aya Bujang Tuai nya tadi dia deh Sempurai lalu tuchum murah mudah. Pu gaga iya. Enda sigi dah anti-anti iya nya tadi orang ke milih iya nemu ja kita Sempurai tu tadi au. Udah nya tadi Sempurai pelalu nyaut. Enti kita sigi milih aku, ne sigi patut meh nya. Sigi aku ke nemu megai kapal nya, bejalaika kapal nya. Aku ne sigi ka diasuh kita nyadi tuai. Pia deka Sempurai tu, apu. Balat enda jaku. Jaku Sempurai tu tadi gaga amat iya laban dipilih aya Bujang Tuai tu tadi nyadi kepala megai kapal Raja Ribai nya. Huh. Sekali da aku nanya bala kita, bala mayuh, bala banyak ke bisi datai betugung ba ruai sekali tu. Setuju kita enti kitai ngasuh Sempurai tu tadi nyadi tuai kepala megai kapal tu? Sida bukai mayuh enda memunyi bisi sekeda nya nguing ke tisi. Bisi ke sekeda sida nya nyaut. Enti nadai orang bukai, Sempurai nya meh awak ku Sempurai nya. Nyadi tuai kitai megai kapal nya, iya aja ke nemu bejalai ke nya. Ku saut ina tuai ro siku nyi enda diteluan dian siku nya aja ke berani nyaut. Jaku aya Bujang Tuai nya tadi. Laban sida ke batang iya tadi nentu setuju laban ulah Sempurai tu tadi rengkar jampat jaku. Semadi meh nadai orang bukai ke patut laban Sempurai tu aja ga ku jerita nemu bejalai ke kapal Raja Ribai nya tadi deh. Au bisi ga sida ke tuai ke sida ke bukai tu nyaut ga sebelah tisi. Kami ke tuai tu baka ke payang ada ke dilih. Bejaku nemu tang kami tu nadai nemu ngereja utai, ko ke sekeda enggai enda nyaut sebelah tisi nya. Nyadi enti meka nya putus merunding kita tu pia ku aya Bujang Tuai. Ari nya iya nibar ke jaku baru. Nya alai lantang ga ati aku meda kitai udah sepenemu sama bela setuju. Udah ngasuh Sempurai tu tadi nyadi ketuai nyadi kepala megai kapal Raja Ribai, ku iya. Taja pia, kitai tu tadi enda tau ngena penemu siku aja. Taja kita ke biak nya tadi amat nemu amat landik ngereja pengawa tang kita enda tau enda betanya ngagai orang ke tuai. Reti jaku betuai ka ku nya tadi, kitai mesti ngiga penemu ari pangan diri sebedau kitai mutuska runding ngereja pengawa. Pia deh ku iya. Enda nyalah-nyalah baka perau ti begunaka gandung, baka rumah ti begunaka sukung. Pia deh ku jaku aya Bujang Tuai bejaku ngagai sida serumah. Udah aya Bujang Tuai bejaku, dia deh Tutong lalu bediri baru. Nyadi tu pia mega, laban pengawa kitai ke ngayau ngagai menua Raja Ribai udah chukup mujur, kitai ukai semina bulih kapal tang mayuh bulih reta tengkira, reta pengaya, pa ku iya. Nyadi ari nya, aku deka mai kitai serumah enggau kita di Panggau Libau, Lenat di Biau Takang Isang sama nirika gawai. Kati penemu bala kita mayuh? Pia ku Tutong bejaku ngagai bala mayuh. Nama deh bala mayuh sama gaga. Oh betul penemu nuan nya. Enda sigi nya meh ke patut digaga kitai. Pia ku jaku aya Bejun Tuai tu tadi nimbal jaku Tutong. Nyadi maya nya adik Pau duduk iya nyi di tisi dinding din enda memunyi tudah semina ninga ke randau sida iya maya nya. Nyadi gawai ke deka digaga sida iya sekali nya disebut sida iya Gawai Tiga Serak. Gawai ke satu iya nya gawai ke tanju kena sida iya nyambut semua antu pala ti diulih sida iya ngayau. Gawai serak kedua iya nya gawai kena nama ke tajau ti ulih sida indai pau bejalai ngagai Raja Laut enggau menua Raja Ribai. Lalu gawai serak ketiga iya nya gawai miring ke kapal. Kapal ti dibai ti diberi Raja Ribai ngagai sida iya ba menua nya. Nya meh gawai tiga serak ti deka digaga sida iya maya nya ila. Sida iya pan lalu ngaga timpuh iya nya 14 hari puang. Reti nya tadi nganti kitai diatu kira ke dua minggu meh nya au. Laban sida iya sama deka ngaga tuak, sama deka ngiga utai pakai. Sida ke berikan lalu berikan, sida iya ke ngasu beburu, sida iya pan lalu nyumpit ngiga jelu disalai. Awak ke bisi dikena sida begawai ngintu pengerami gawai tiga serak nya tadi. Nyadi maya nya ku jerita kitai mulai ke jerita tu tadi ngagai adik Pau. Maya ke nganti gawai nya dia da adik Pau tu tadi nyu enda ngetu ku jerita nyu ngayap aja-aja tiap malam iya ngayap ngagai Kumang. Nyadi pemuas-muas nya tadi dia indai Pau lalu nemu nemu tunga Kuing, kini ke penunga adik Pau tu lebuh malam hari. Adik Pau lalu madah ke indai iya enda sigi amai. Iya enda sigi bisi datai ngabas Kumang kin. Ari nya meda utai meka nya, dia sida iya lalu berunding. Berunding lalu deka bejadi Kumang seduai iya adik Pau. Berunding sida iya. Semua sida sebilik sida indai Pau, sida indai Kumang pan lalu setuju, setuju ngatur jadi melah pinang. Kumang seduai iya adik Pau. Nyadi sekali tu sida iya nanya Kumang, deka nentuka Kumang tu tadi amai-amai deka jadi enggau adik Pau. Laban maya nya ku jerita, adik Pau tu tadi nang sigi jai amai gamal. Nganti kita meda pemajik Kumang, Kumang tu nang sigi ukai indu ti patut jadi enggau adik Pau. Ke gamal ke baka nya chukup jai ambih penyai utai tau adik paut. Udah nya Tutong lalu mesau. Ngangau ke sida serumah enggau sida ari Panggau Libau. Datai kia laban iya bisi utai ka dikerandau ke sida enggau sida serumah enggau sida di Panggau Libau. Laban sekali tu randau sida iya deka nentu ke Kumang tu tadi amat amat deka jadi enggau adik Pau tu tadi. Udah semua bala sampal datai dia ditutung lalu bejaku. Terima kasih ngagai kita serumah kita ari Panggau Libau tu udah datai kitu laban sama ninga ka aum kami tu laban kami tu bisi aum bisi randau awak ke didinga semua bala kitai. Pia ku Tutong bejaku. Maya nya adik Pau duduk iya di tisi enda memunyi. Ngelak ku orang bejaku ninga ka randau raja. Au. Nyadi aku baka sekali tu ku Tutong bejaku. Bisi endar utai dikerandau aku enggau semua bala kita. Kebuah pia, laban aku deka ngatur pengawa jadi Melah Pinang Kumang seduai iya adik Pau. Pia ku iya bejaku. Ninga Tutong bejaku madah deka ngatur jadi Melah Pinang Kumang adik Pau, dia sida iya berasai tekenyit amat. Sida iya sama bepalik pangan diri. Mata sida iya nyu malik adik Pau magang-magang. Dalam ati sida iya bejaku munyi tu. Kati meh kumang ngemajik majik nya gamal. Tau tak ka ka adik pau gamal ngenyai nyai nya. Tak enda nemu alai anu nyema penyai gamal nya. Kati ku kumang tau jadi enggau laki ke baka nya. Pia ku sida iya bisi sekeda nya betusi sebelah teluk. Au enda pechaya sida iya utai ke sebut tutung nya tadi. Pia mega sempurai laban sigi rengkar jampat jaku. Dia lalu masuk ke jaku. Enda patut ku meh ngemajik iya jadi enggau adik pau gamal ke baka nya, ku iya deh bejaku. Dia deh tutung lalu bejaku baru. Gamal jai kena jai nya ukai ari kitai. Nyadi utai tu tadi ne sigi udah dikerandau ke kami sebilik pia ku tutung bejaku. Nyadi diatu awak ke nyentuk awak ke terang awak ke lenak agi. Didinga kita semua. Dia aku deka nanya Kumang ba mua kita mayuh. Ka ke enda iya jadi amat jadi melah pinang enggau adik Pau tu. Iya ke bejaku nya tadi lalu malik ngagai Kumang. Kumang duduk tisi nyendi indai iya. Mata bala mayuh lalu malik ngagai Kumang magang-magang. Sida iya iran chukut alik ati. Palik sida iya ga tudah adik Pau nya tadi. Duduk nukung di tisi di teluk dian tisi dinding dian enda memunyi. Kati meh Kumang deka jadi enggau laki ti chukup ngenyai nya gamal. Lusung dia, kurap dia, nyu kurus. Nadai nemu jadi enggau lelaki meka nya. Pia ku ati sida iya. Laban Kumang tu indu ke bajik indu ke mereti enda patut milih lelaki ke bansa nya. Taja pan adik Pau tu tadi kala nyadi tuai kayau. Mai sida iya ngayau ngagai Raja Ribai din. Lama ku meh enda memunyi, enda nyaut jaku tutung nya tadi. Sida iya bukai pan enda engkeretik. Sama agi nganti Kumang mansutka jaku. Sanggup ke enda iya jadi enggau adik Pau gamal ngenyai nya. Meda Kumang lama enda memunyi, dia ditutung lalu nanya Kumang baru. Kati amat nuan ka jadi melah pinang enggau adik Pau? Padah ke meh. Anang lama. Awak ke semua bala ninga, bala mayuh, bala banyak sama ninga magang ari mulut nuan empu. Pia ku Tutong bejaku. Nya nya munyi cherita ke digaga kami sida Turi sida Winnie suba tu. Kala kita meda ba VCD ke digaga aku. Ka kuhang meda kuhang ai kuhang meda kuhang ku iya. Nganti kita enda memunyi jai kita kuhang meh kuhang mana kuhang jai kita kuhang. Nya jerita suba aku menggal aja au. Aku nemu kita nganti nganti kumang ke nyaut aku menggal jaku awak ke kita enda kelalu tension au nganti kumang ke nyaut uhh tutung nya tadi au menggal enda lama. Nama deh. Meda kumang enda nyaut palik sida iya ga adik pau. Adik pau pen enda ga memunyi. Tuchum enda memunyi bejaku enda adik pau tu peda sida iya. Tu duduk duduk ati diri tudah adik pau tu tadi deh ba tisi dinding din. Au. Nama deh nyau kelama lama ku jerita dia deh kumang lalu nyaut. Nama saut iya nemu kita. Lama enda sanu tu nusi utai ku kita anu aku. Kami ka ninga tu jam nyu chukup. Lagi nyu sambung ngagai tusun ke lapan ku kita anu aku. Udah 30 minit aku benusi jerita ke kita neh. Patut udah udah ngetu aku. Au enda enda aku nunik kita deh. Mali nunik kita udah semaya tusun ke tujuh tu ambis ambis mih au. Em okey. Kita nganti kumang tu lama kumang tu ka masuk ke jaku. Em. Nyau ke lama-lama, bala anak Gertik sama malik ngagai Kumang. Udah nya, Kumang pan lalu bejaku. Amat, ku iya, aku enda sigi amat. Enda sigi amat ka jadi deka mela pinang idup jadi melaki bini enggau adik pau. Pia deh ku Kumang nyaut. Iya ke bejaku nya tadi lalu malik ngagai Tutong udah nya. Iya lalu tuchum malik ngagai adik Pau. Orang bukai lalu tekenyit, nyu tepelut mata, nyu bekerangap ninga Kumang nya nyaut sanggup jadi melah pinang jadi melaki bini enggau adik Pau nya tadi. Apu enda da sangka sida iya Kumang mansut ke jaku munyi nya. Sida ke bujang-bujang serumah nya sida dipanggau Libau lalu betusi betelai pangan diri. Uji ba Kumang nya milih aku, aku tu sigat agi, aku tu kering agi ari di adik pau nya. Nama meh ka milih gama adik pau ngenyai-nyai nya. Ku sida iya ga betusi sebelah tisi sebelah teluk dinding din. Enggai enda betusi enggai enda bejaku ku sida iya. Engka nya jilis deh ku kitai. Jaku kitai kemaya hari tu jilis chemburu deh. Meda kumang tu nyu milih adik pau ke jai gamal nya deh. Sereta kumang udah nyebut sanggup jadi enggau adik pau. Dia deh ku jerita adik pau pan lalu berubah gamal iya. Semua tubuh iya ke jai. Tubuh ai ke kurap, ai ke lusung nya tadi, ai ke kurus kanchung nya tadi lalu berubah. Berubah nyadi siku lelaki ti chukup amat sigat. Iya ga burak, iya ga kering. Chukup pengering utai. Tang nadai sida iya dipanggau libau, nadai sida iya digelung bangat ngenyigat sereta kering baka iya nya. Nyu bekerangap sida iya meda utai nyelai nyadi baka nya. Peda sida iya, Ndai. Nama nya deh tak keling raya-raya ko sida iya. Sama tekenyit, sama tegepang ati sida iya. Laban orang ke peda sida iya lusung, jai gamal, kurap, nadai meruan gamal nya tadi. Orang nya ukai orang bukai tang meh keling ti ngarung diri ngelama tu. Nya. Sempurai laban ke sigi jampat deh tadi. Iya lalu bejaku, Apu! Nama nya di tadi buat deh. Parai meh kami tu ngelama tu ditunik deh deh. Pia deh ku iya. Iya lalu datai, lalu nentatak, lalu merap keling nya tadi. Mih enda meh kami nyangka buat. Nuan meh orang ke enggau kami begulai ngayau ngagai Raja Ribai kin, pia deh ku Sempurai. Patut meh tak nyamai asai aku begulai enggau nuan ngelama tu, pia ku Sempurai. Orang bukai nama deh, nyu tekenyit, nyu gaga magang-magang sida iya laban baru nemu. Adik pau ke jai gamal ke ngelama tu dipeda sida digelung dia ukai orang bukai nang sigi keling ik kelala sida iya suba. Nama deh gaga amat meh sida serumah laban baru nemu enggau sida iya. Orang ke disebut sida iya adik pau ke ngelama tu nang sigi keling raya raya. Chukup timpuh alai begawai dia sida serumah pan lalu begawai. Begawai deh sida iya chukup pengerami, semua pengabang lebih agi sida ari Panggau Libau sama bela datai ngagai rumah sida iya di Gelung Batu Benang. Naka pengerami ku jerita, pengerami meh nya laban mayuh utai dirami sida iya nya tadi iya nya pengerami tiga serak, pengerami keterubah iya nya pengerami nyambut antu pala, udah nya pengerami nyambut tajau lalu ketiga iya nya pengerami nyambut penatai kapal Raja Ribai. Ti diberi Raja Ribai ngagai sida iya udah sida iya menang ngayau ngagai menua Raja Ribai. Nya alai laban gawai nya enda sigi gawai ke besai, gawai te mayuh serak, dia deh sida iya enda sigi ngangau ke orang ari rumah panjai, ari ulu ari ili sama datai magang ngulu gawai sida iya sekali nya. Nama deh iya meh udah chukup timpuh semua bala pengabang pa datai magang-magang ngagai rumah sida iya di Gelung dia. Pagi nya sida iya lalu miring bebunuhka babi di pengkalan laban pagi nya sida iya deka ngintu kapal ke dibai sida iya ari Raja Ribai. Sida ke ditaga ke mengap lalu berengkah mengap. Nyadi bisi dua bengkah orang ke mengap diasuh sida iya. Sebengkah nya tadi orang ke mengap gawai ke tajau. Lalu sebengkah agi iya nya mengap ke gawai burung. Udah tembu semua pengawa nya, dia sida iya lalu beratur iya nya ngaga pengerami. Pengerami melah pinang Kumang seduai iya Adik Pau. Nyadi diatu Adik Pau tu tadi udah malik diri nyadi Keling baru. Nama deh chukup pengerami meh sida iya macham-macham pengerami digaga sida iya kena ngerami melah pinang Keling seduai iya Kumang. Nyadi ku jerita dia deh Sempurai chukup gaga amat ati. Iya anyu kisik-kisik laban ke sigi chabul udu bejaku enda ngibun jaku dia iya lalu bejaku didinga bala mayuh. Sempurai aku tu ku iya bujang berani ku iya. Tu baru iya ila maya aku udah megai ulu pia ku iya bejaku. Orang bukai sigi nemu ulah Sempurai tu tadi ne sigi enda entu manah iga. Nyadi bala sida aya mama, aya bujang tuai, sida apai migu iya ke ninga iya bejaku nya tadi nyu ngeriut kening ku jerita meda ulah Sempurai ke baka nya. Dia deh aya bujang tuai lalu bejaku, Hah. Marah meh kitai. Ngengkah ke jaku arap ke sida nembiak ngereja pengawa. Ke patut iya enda sigi keling nya meh megai pengawa. Tang tusah ga keling tu tak enda entap diau di menua. Pia ku iya bejaku ngagai bala sida ke bukai. Udah tembu ngaga pengerami Melah Pinang Kumang seduai Keling, nama deh pengerami sida iya di Gelong Batu Benang pan ambis. Semua bala pengabang lalu mulai kediri ngagai rumah panjai diri empu ari ulu enggau ari ili. Berengkah ari sehari nya ku jerita, sida iya chukup gaga amat ati laban Keling meh orang ke selalu nyadi tuai matak semua pengawa ngiring sida serumah ngatur pengawa kia-kia. Berengkah ari sehari nya ku jerita, sida iya pan nyamai amat idup. Begulai enggau pangan diri, semua pengawa dikereja sida iya mujur magang-magang. Sekumbang bisi keling mega, semua pengawa endang sigi gerah mudah dikereja sida iya. Sida iya nadai penanggul. Nyadi sida di menua nya idup gerai nyamai, lantang senang, gayu guru, panjai umur. Nyadi bala peninga, naka tu meh kita ningaka jerita Adik Pau. Diatu kitai nemu sapa adik pau nya ke bendar, iya nya Keling ti ngena karung mali diri nyadi orang ti jai gamal. Ok ambis jerita kitai ba tusun ti ketujuh. Aaa nyadi udah tai ila aku ngiga kitai cherita baru nama anak jerita kitai au anti aja mau kadang aku tu tadi inya salah jaku seleka kereja aku ga aaa lagu dikeluar aku ba channel PBP. Diatu nyu nguji-nguji ga tudah aku nguji enggau sida iya nusi ensera nusi jerita awak ke bisi didinga kitai. Au nyadi enggau peluang tu mega aku sekali agi meri terima kasih ngagai orang ti nulis jerita tu suba udah lama tu udah kelia aku tu bedau ada au iya nya Mister Dunstan Entinggi nyenti. Bala sida iya sebilik, sida iya serumah, sida sebala, sida kaban belayan bisi ninga au padah ke sida iya ngagai bala iya aku bisi nusi ke jerita tu ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi pia mega enti kita bisi jerita ke bukai ti. Patut ditusi dikunsika kitai ba ruai rumah panjai kita tu nadai salah kita nganjung jerita nya enggai aku. Nyadi jerita kedua tu ila ila meh aku madah ke kita nyangka aku agi bisi utai ke bukai baka dokumentari pasal daya idup kitai Iban tauka daya idup Dayak di menua Asia Tenggara tu bisi mega udah dikirum ke bala ngagai aku nganti aku ke nusi ida mayuh agi jerita bukai. Nyadi enggau tu sekali agi aku meri terima kasih ngagai kita ti udah ninga ka aku nusi ensera Adik Pau ari tusun ke satu sampai tusun ke tujuh. Ok beri komen dia au sema bisi salah sekali agi aku minta ampun sema bisi kurang aku mega minta ampun laban munyi ku jaku ku suba aku tu semina belajar nguji nguji enggau orang ngeruh ai jarak tudah tuai. Okey, nya aja sekali agi terima kasih ke nyaga diri enggau manah, nyaga diri lebuh kita keluar anak anak nyaga SOP, nyaga pengerai enti utai ke nadai ke berat endar okey enda ibuh meh kitai tu pansut au ngagai kitai tu tadi nyau kena penyakit laban penyakit tu lebih agi varian ke baru tu ko jerita enda dipeda iga nadai simptom iga nyadi ke suba suba Nya lain iya bisi ngasuh renga, ngasuh kitai batuk, nentu ka makai utai empa enda nyamai asai au bisi asai meka nya. Test iya bisi dipeda positif. Tang ke dudi tu lain aku ninga. Nyadi utai nya ka dijaga kitai magang-magang lah lebih agi aaa kitai di rumah panjai ke mayuh orang tuai aki ini bala nembiak aaa enggai ke sida iya tadi kena laban sida iya tu enda entu kuat iga sida iya empu antibody au lebih agi sida ke bisi penyakit kronik ku kitai iya nya penyakit dalam au nyadi nya siti jaku lalau aku lah ngelalau aku ngelalau kita mega au sama sama meh kitai bejaga anang begemu begempuru anang begemu anang begempuru anang begelumu bebala mayuh aa nya bebelit jadi leh ba ujung tu bisi bebelit mimit nama okey engka nya aa. Ka ngiga ai cas kini. Sigi baka iya. Okey sekali agi terima kasih betemu baru kitai ba hari ke bukai ba jerita ti bukai. Nusin serang ke kitai. Ari aku Malala. Terima kasih.